Oro khe chini mala mal mangso. Mix, mix, mix. Mangso. Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. Swagatam wanakam and jotono phai kaham ani YouTube channel o. Tini hinkhe chwng kisa plan khaijak tongo bai chwng kwnwi, haiphano chwng kwnwi simi ya bwrwi bo tongnai. Barbecue rok tei momo rok, omtwai sinchu rok khe khaijaknai hin plan khaijak kwdwkma tongo hinkhe khaichajakya wng tong hwnba tini khe teibo weekend. Saturday hinkhe tei chini Killa bazar din hinkhe ba chwng thangwi kisa shopping rok khaiwi khaichalani hwnsa tongo ta hinkhe norok ani video nai tongdi chaya sak jora. Ani omo twma swngkhamo omo use khaijakya wng tongha tini ba bazar din tei mane omo keche keche wngna hinkhe better voice quality ni bagwi use de khaima chano wngmasa tongo hinkhe use khai naigra abo lachima hai bo wng tei phio buini bwskango. Hinkhe omono try khai naigra. Hello, hello. Hapang ya kota tabok tongma do. Hello, hello. Omo voice quality bahai wng salai le. Chole bo de. Omo ba bazar din ba tini omo use khaini hinwi tong haka. Hinkhe kaham khe khnajak na ang kha khaio. Hinkhe tabok thanglai sinai. Nainai le naithok khe nugwi tongma tei ya. Hala naithokjak omo view. Podo. He, yaphang podo yang nahagra di. Hai hongra di. Hosti daiti. Hai hos de. Hongra le. Hai hong ha. Like khai di sas di. Like khai di sas de. Like khai di. Share, subscribe hin sas di. Share, subscribe. Hai phunuk sti ko hakhe. Dadi, hakhe phunuk de. Ai, lasi jag. De. All greenery. Wah, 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 wah. Omo khe bai ni hoiro bwslwi. Hoiro bwslwi de. Hambai. Lai bata. Tok rok pung tong bai ho. Tabok khe chwng thanglai sinai ready wng bai la hamba. Bai bo paijak, bo phai tongo uklogo. Hwnkhe tabok ang khe belen thangwi tongsok sinai ta oro rasta o ready wngwi. Scooty bai thanglai sinai. Omo khaimani pho aswk khamo rasta snamani. Omo scooty bai thanglai sinai. Tan taran tan tan taran tan tan taran tan. Ih, rumuma sap se khaima rwgranai. Bazar din ba helmet ma kasnai kaha khe. Bwrwi rokni hai sing tohna. Mic use khainai hwnmani mic use khailiya do. I will not use the mic because I feel shy. Hole hole hima thanglai nai bai bai. Hole. Hole hole. Omo khe Killa bazar sok phailai ha. Omo bai yang dogan rok bwskango halwa dogan kisa lachibo chakmaliya aswk khom khom khe. Killa bazar chini borok aswk kwrwi kha agini hai khe mwkhwtwng bazar o. Mwkhwtwng dogan rok kwbangma kaham kaham. Bai ano saichung yakhai jak bai hai lasijak kwbangma se langsa si wng tai borok berma rok yang khe. Bai ni ongklok ongklok ma tong sinai. Donya pai sinai hwnkhe bai. Omo nalai sinai kaisa. Donya kaisa nalai. Khira hwnkhe dan nalai sinai. Tini ni chwng menu kwbangma khaini ble hwnkhe nang ta khira no. Ang bwsai ma chao. Abo chagwi phunuk sinai. Swng sidi ko mui rogo bathak teibo. Omo san sita bahai bo. Naya. Ha. Ang tabuk norokno phunuknai do, chwng bai bai bazar khai phunukmani twma twma paikha. Mane tini ni menu wngkha ta. Omo to boroi, omo to, omo kwrwi chwng chalainai hai phano. Omo khe thok. Omo khaijaknai. Twmani bak wngkha bai. Chiliya. Ata je nangmani tamo thok. Omo beson kisa, sinju khaiphuru kisa rwnai. Omo rok tamo si, jira mosla, tei garam mosla, dhania mosla, omo khe meat mosla, hwnkhe omo khe dhania. O dhania bo de sotwi. Aro khe chini mala mal mangso, wok ha. Favorite. O do mangso sing ya mo, dur moida si moida. Sorry, sorry. Omo khe moida do. Moida. Omo momo swnamjaknai moida. Aro khe moso kwthwi. Moso kwthwi means dry chilli. And this is garlic. Omo sotwi. Sotwi twlangkho, ta sengkha mo risum. Hai omo rokno sa pokna. O, oro khe omo. Paiti khe kisa bija but bai. Bija but bai. Omo, ta jirabi, jirabi, kothokma si. Killa bazar o. Kothok kothok si sungo. Killa bazar sini ta Killa city si sini. Le, tomato, tomato kupui tongkha. Tomato, tomato. Bazar o aswk video khai phunukmaliya lasi bo hwnkhe ba. Le oro se wok ha. Oro wok ha, piece kotor bo khaijak, piece chikon bo khaijak oro. Norokno tao khai phuru phunuk sinai ta. Oro khe piyaj 2 kg kao. Omo khe nokni bata bo wngkha, khaichajaknai wngkha ta. Dai rok lai kha to. Khira very important. Omo khaiyani. Sinju khaiyani bang. Chini chips rok le. Le omo. Dhania. Dhania. Moso kwthang. Songra do. Hwnkhe le omo Sprite. Sprite. Wine no kwrwi ta. Hwnkhe Sprite no lai hata chwng. Red wine no hwnkhe wasa khamo. Omo khe, omo sinju khaijani hata. Bingo, Mad Angel, omo Mad Angel. Mad Angel oro khe Mimi. Mimi wngkha ya omo. Mimi, Rophet. Omo twma bo hwnkha mo badam, omo chanachur. Aswk wngkha ka, oro kisa. Chips ni. Aswk tini bang menu. Norokno ang tini sari hwnkhe chwng swnamani chamani khai phunuknai. Jotono hambai. Paiya kho do vlog. Tabok khe chwng ready wng tongkha, tak manwi. Omo sunglaiyani, omo khaiyani prepare khaiyani start wng tongkha ta. Hwnkhe oro khe pork, omo khe ang sui ma hilanai kho tei kisa. Hwnkhe norok ani video nai tongdi do, kosto mosto khe. Mangso rok nukjakya. Wokha sulai tongkha ta, pork. Omono chwng barbecue khai chanai hwnkhe ba, kaham khe sui, tei kisa hilewi. Omo khai chalai sinai ta. Tabok khe chwng helai lai tongkha ta. Omo khe ani part ba ang helegra laha mangso. Yang khe momo khaijakmani bata kisa. Yang khe omo barbecue khaijakmani kisa. Omo khe momo. Momo ni bata. Dara no khe mwkhang phunukliya, bo lachijak tongkha. Tabok khe chwng mix khailai sinai do. Omo ni ba for barbecue. Chwng omo gorom mosla rok. Omo rok ma rwlai sinai ta mix khaiwi. Wa pieces ma swnamnai kaham khe. Tabok khe meat mosla rwlaigra. Omo gorom mosla rwmani video chakjakliya ta. Tabok khe meat mosla rwlaigra. Meat mosla. Meat mosla kisa. Digi, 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 digi. Wngkha nai hama. Long tharai pho, omo khe tamo tong rw. Omo kaisa kisa. Tei kisa rok khe song khe. Na. Omo box ko. Dhania powder. I'm a very hardworking man. Mosla bangkuk paini. Bangkuk ni kha. Rodi moso. Okay, sa. This is desi moso guri. Okay, very riyok. Homemade. Ha? Kita bok song kisa. This is very important. Song kwrwi khe le mungsa thokya. Jekhe bas nango song. Song kwprang paini si. Little bit oil. Nice dish, mwswk sera. PF te phone paita. Lodi, lodi paita. Nahika. Phone oil tong bole. Mix, mix, mix. Thoknai haka takba. Bwswk naidi. Ang age pam tahai rok khe khai bo masa ya kho ba, try khai naigra. Bai song bai dada song bai chalai naigra hin khaijakmani ka. Oro khe chwng omo momo o rwjaknai omo roi laha ta. Mangso muthungwi roi legra laha. Okha. Khe tak yang ready khai tong bai kho. Sinju. Ba, khe bai gra laha. Wa tai mana laisni tabok. Khe tabok dada bai barbecue ni bangwi wa tangma nokha laijak. Omo pas wngmanya. Omo wngnai de dada. Nabiya. Or barbecue. Adi. Dan, dan, dan. Dan, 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 dan. Omo khe, omoni bangwi. Tma sing khamai, bai? Barbecue. Barbecue. Bang, tang lai gana. Bang, bang. Olo paiti tu yosik ma phunuknai. We are almost done. No barbecue ni stick khali mani. Seven stick mai hata. Seven stick to mung mai aphano. Khali le hata. Kolok yang masai bara khe khaina ta chako. Yang khe momo ni bangwi khai tong ha. Momo barbecue mix. Momo bai barbecue mix ta. Ro yang khe bai bo moso. Ang bo yoro piyaj helai tongo. Chwngno kaisa film khainai kwrwi khe aswk chak manliya. Hwnkhe video bo lognai hwnba aswk chak liya. Hwnkhe olo chawan proshno rokno phunuk sinai kothokma khe. O bai, darade, soup duba ble. Nang omo thung sira phiya khai ta. Ehe, sakak daruk ma uka. Todi bati alka. Yang khe omo momo ni bangwi mangso chikha tongmani ha. Noise. Yang khe barbecue bang paisala. Barbecue is ready. Barbecue. Ready. Barbecue. Nahodi phiya. Kol khai lang kho. Soba kol khai. Khiya. Sade. Hai sing to hania de. Rubber bagan mo. Rubber bagan. Kaini besi ma kai rwlani hamo. Simoni tete. Paila hangke roi mar hogra sna. Yo. Roi rohma sao. Ha? Tamang bunung le tansa. Hai chak ta tong post rok khai. Mani ada nang bai. Hi guys. Bai khai man no bai ko na yo. Roke. Amo bla ti amo bara wa nuk ble. Sapi le yo. Sapi si ko. Teman. Hi guys, nung te so samai. Rung yang. Rung yang si pai pai la ta. Momo khailai tong phu. Sapi si di. Sade. Ayong no lai sa. Tumala ano lang lang. Yang kita ba, amo ke phelai tong phu roti. Roti ya. Momo khaijak na. Momo khaijak nai roti ta. Kothok khe chalainai. Rohi sadi. Kothok khe chalainai chwng tabok. Yang bo tong bai bo. Api, api. Adang do. Hoku mang si kali aka. Ta khai di. Asok la. Ta karo sidi. Thumbnail ni bang photo rok se bui ma nala na. Ni momo paisa la ha, omo khe second batch wng tong kaisa khe sunglai tong ha. Steam khai tong ta. Sinjo bo wngko sinjo. Oro khe sinjo. Oro khe sini barbecue. Minu minu. Bon bon bering khe le. Mai sai tong ha. Yummy, yummy. Sinjo. Dode omo bai try khai naigra ang. Angko, let me try. I ang nagra hi so mana snai pe ha. Just let me try and see. How was it? Dode sa sa. Ha ha. Sak di ko yang bu. Lok mani. Thok ha. Moso tong, moso tong baba. Lo chalai sidi. Oro hwnkhe chini momo, omo khe mung yako. Oro khai tongha, nailagra. Wow, lalu lalu wngkha le. Smell good. Kholai rok rw, kholai rok rw. Ade mo kholai rw lai phigra. Yan hagra de. Karas ne. Karas ti bai. Kuphur di pani hata. Lodika. Chini first attempt ses failing pa ha. Haba thola thok ha si. Teman homale wok baha bai ni bang thok je ka phano mo. Thok. De kaisa second batch tongo, omo ro khe ka khale ni. Thok belai ro thok kom khai rwman bahai pa hata. Ba musai ha kothok ma sai phano. Paimi, paimi, paimi se. Ko biyang ba. Khandani ready. Come on. Amen. Oh, so let me try. Omo sinjo si try khai naigra. Omo bai khe. Omo try khai naigra. Kisa khe. Dada. Let me try sinjo. Sinjo. Moi le thok ta. Hoi, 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 hoi. Sa thongliya. Lahai man to ha. Lahai. Apina. Ha, thanks study. Thanks study. Tani le. Amo de. Chocolate de tong happy. Nono saya ta sadi. Boni bole wa khajang sadi. Bono roi di. Bono wadi. Bore sadi. Yokjakmani ma ka. Oho. Buma si yokjak tongo phano. Hamla. Aswk thok la ha, kok salai maliya. Twma phano khe ba. Wow. Hakhe wasai nai muchung kha. Bukhurok sukjak paini. Ses. Finish. Baja din khe. Yummy. Yummy. Morok cha bai le hai kisa opong laya khumai kisa kisa masa lai sinai se. Tei kisa tong kha omo. Omo bai tirok ni hai pa kaisa le attack ma khaina. Momo, wow, smell good. Thok sok la tin le. Bo khang bai sila chicken momo sai wo kha bahan ni momo thok ku joto sai. Norok try khai nai di. Aswk khe kothok. Mai nai de, o, simoni de. Very good. Omo ani, omo ani. Mai wng nai de. Omo ani, wngkha. Omo, omo sobo sanai. Omo mer da khupui ni. Ono chini last chamung. Omo tei kisa tong kho momo. Oro khe wo kha kisa. Bai mega nwng nai tong lang khe. Nwng bwkha rok ta bai do, nono kari chamani. Wow, khe mai chalai sinai chwng. Hwnkhe oro no ani vlog pai rwsnai jotono hambai ani video nai tongmani bo hwnkhe nono forget to like, share and subscribe. Hwnkhe tei ni vlog o malai lai phisnai norok joto bai. Jotono hambai.